Ve ehlen bikum ilel Merrîx. Silav we ji Merrîx. Esnoke yê li geliyê Wadî Ram bêjinê Wadî Ram geleka bi nav û deng e. Tê ya berniyas e bi Merrîx. Li ber ku filmên ew filmê Amerîkî Hollywood ew ê çê dikin li ser Merrîx hemiya li vêrê çê dikin. Çunkî ew ax û kevrê di vêrê her wekû Merrîx e. Ez yê li xîbetekê ve xîbetek bedewî. Ev jî xaniyê di Merrîx hêşta xilas nebîne. Cemaetê tê de şol dikin. Her wekû tu li Merrîx li vêrê. Ev devere devereka bedewî ye. Geleş emandîr ev dire. Ya li başûrî, başûrê Urdun dikevitin du saeta Petra êdî re ji Wadî Mûsa. Jiyana bedewî ye. Êk ji wan xaniyê di Merrîx ve. Heşta xilas nebîne bes vîdeo kim piştî hingî ez ê çim xîbeta xwe jî. Tiştê seyr Evana çi Kurd nedîtine. Ez yekem Kurd im ev bedewiyê li vêrê bibînin. Mişkîle ew e ke Kurdên me gele nagerin. Yani Urdun jî ji ber ku welatekê gelek giranî ye, Kurdên me jî xewî nayên van dira. Heke bên jî xewî nayên cihêt dîr û ew cihêt ke xweş û bi nav û deng. Kem wextê xweş lê borînit. Gada sehkînê ki şiwan غرفka Evane. Gotî deh rojekê dî dê xilas bin. Nûke yê bî wek model li deverê Sehrawî li Urdunê hemî tiştî wisa tên çêkirin û gelek hindekê dî gelekê ciwanê tên û bi 150 dolaran in şev heta 500 dolara 300 yanî herê ku sarek. Nûke dê çim xîbeta xwe şev li vêrê bi 40 dolaran e. Şev bi 40 dolaran e. Gel zadî têşt têşt û şîf zadekê bedewî ev ji xîbet in. Kehreba hey, interneta hey. Yani طاقة شمسية. Ev ye. Ev jî xîbet komina du textê tê ve. Têve hîne. Hemam. Pêşketina. Ev jî cihê rîniştinê ye. Cihê rîniştinê û xwarinê ye û çayê ye û biçin çayeka bedewî vexwîn. Cihê rîniştinê û zadî. û çayekê vexwîn. Ez ê nûke li vê sehrayê gerhim. Ew ê te jî xîbetê me ne. Bedewiyekê li wê ra hinê hinde hêştirê li dev. Sakinê çend cewekê xweş e nûke vê sehrayê ez ê digerhim. Ez gele dîr ketim ji xîbeta. Wadî Ram. Eger te bivê tu merîx bibînî, çavên xwe pê dibînî ne mirov çi esmana heta bibînit. Lê ye vêrê Wadî Ram. Maşallah. Mirov çûba serê van çiya da gela xweş bit. La ens wela cin kes li vêrê nîne. Ez tenê me gava dî hinde hêştir min dîtin bes ez heyran çûm. Gelek xweş e. Hewakî hînê têt. Genokê biçekê gelek germ e. Bes hindî bit êvar xweştirê dibit. Şevê sar e vêrê û bi rojê jî germ e. Tu mînê bê av vê sehrayê tu hinda bibê dê bî hestîk hestîk rastî ne. Îla li vê sehrayê mirov qedrê avê bizanet. Wey av. Allahumma lekel hamd. Allahum me hindek xîbetê bedwa ji dîr ve dîtin. Ew xîbetê wana bêjinê bêt şe'r. Yani xîbet yê ji wî hatin çêkirin. Bêjinê bêt şe'r. Ez rabim çi were. السلام عليكم يا النشمي وش اخبارك يا هلا والله انا ساكن قريب من هان في المخيم ما شاء الله تبارك الله حلمي كان ودي اعيش في الصحراء ما شاء الله ذاك بيت الشعر لك ولا والله حق يعني برضه زي لي بس ما عليك. وش اسمك يا الاخو؟ انا اسمي اسحاق. هلا والله اسحاق. حياك حياك الله. انا مسعود. حياك الله صح. الله يحييك الله يحييك. تفضل تفضل. لكن جامعة أفا لاسلكي پێل حێشترا داخبن دê yekê ji vana nêzîkî serê heştirê vekin û bi vî dê li gel axivin. Heke heştir dîr bit yan li erdekî bit wana bivêt bêt yan bivêt hêl biçit dê li gel axivin. خلينا نجرب. الو الو تعالي تعالي بسرعة. هذه عجيب غريب هذه ئەڤە کار تînin wexta sîbaq ya heştira da hêl biçin. يلا اخوي شغلها. قوية يلا الرجفة قوية. وقت وصل دينة حشتري بجو حشتر حيل بجد يركض بسرعة يركض. ئەمە چۆی چێت کرد. وشي چمت خیبەتە و هەش بە هەمی حێشترن تژی حێشترێ لێرێ ئەف بەدەویە گەلەت باشن قدرێ مێهوانی گەلەت گیرن. ئەژ هەندە حێشترن حێشتر دەف بەدەویە گەلەت قەدرن قەدرەکێ مازنێ هەیە حێشترێ و هەسپی بەس تایبەت حێشترێ لەێ سەحرایە. هەندێک ji van heştira sîbaxê pê dikin. Yê taybet yê sîbaxê ne li vêrê wana teelimînin sîbaxê. Çunkî her 15 roja got sîbaxa hey. Her heştira wê sîbaxê bibit jî parekê baş were digirit û nav û dengê wê çin û çin. Her heştirekê navekê hey. Wêne xettaf. Navê yekî xettaf e gele zîrek e. Sakin ve xîbetê bedwanin bêjin vana bêt şe'r bêt orijinal neve bêt şe'r bin ve gele hîne. Gel vêrê hîne ji derve cehneme. Merîx merîx. ماشي يا الاخو. يلا. الحين ودي اودعكم. ان شاء الله. اه. ان شاء الله ومرنا كمان كله بعد لحظه يوم يومين جيت جاي على المخيم تمرنا على المحل. ماشي، ان شاء الله اجي، ان شاء الله اجي واشوفكم. انتم احسن ناس، ناس طيبين، شهم واهل النخوه. حياك حتى. هذا هو يلي عرفنا عنكم. آه. حياك حياك مبسوط الله. كثير إن شاء اليوم الله. انا شفتكم. إذا ماشي جيت يا الأخوة. وادي رم ان شاء الله تزورنا. اكيد ازوركم. إن شاء الله، اكيد إن شاء الله. ازوركم. يلا مع السلامه، مع السلامه. مقلوبة أبناوك يوميا مقلوبة أردني طارية ونوكا دمي نفستنية متر مقلوب خور مقلوبة أردني هوا که گله هینه تت جا حتی سپیده جرابین تشته بخوین ونوكا ساعت 8 شنیش خو رابیم خوا وره گله خوشه گله کیم بین اشتاوی رخیصه ها. نوکه جی دمه تشته یا. تشته مایا.